Dyn ni'n mynd i... Chi'n ni'n mynd, Jamie Bevan? Dyn ni'n mynd i Cas-gwent i'r siop sglodion. Siop sglodion i prynu sglodion. Mae'n enfer. Yn Gymraeg. Yn Gymraeg. Rhaid. Croeso'i Cas-gwent. Dyn ni'n hapus iawn i bod yma heddiw ar taith Cymdeithas Iaith yng Nghas-gwent. Am tro cyntaf, dwi'n credu ni wedi bod yma. Dyn ni'n edrych ymlaen at prynu bag o sglodion trwy gyfrwng y Gymraeg yng Nghas-gwent. Lle, tua 5 mlynedd yn ôl, dywedodd Rodri Morgan bod y syniad o cael siop sglodion dwyieithog yng Nghas-gwent yn Chwerthynllyd. Wel, dyma ni Rodri Morgan, dyn ni yng Nghas-gwent heddiw, a dyn ni'n mynd i prynu bag o sglods trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae Cas-gwent wedi gwneud ymdrech arbennig. Mae'n gwybod bod ni'n dod, so mae'n rhoi llwyth o Jackson yn deflan. Good, fi'n really falch, diolch. Mae gyda ni fan hyn rhestr o ymedroddion defnyddiol mewn siop sglodion. Mae tri set o ymedroddion yma. Mae'r Saesneg yn las, mae'r Gymraeg mewn coch, a wedyn mewn di i'r gwylod, mae'r ffonetig, achos dyw pawb yn y siop sglodion sy'n gweithio yma, neu fydd yn dymuno yma, ddim yn siarad Cymraeg. Felly fel bod pob un yn gallu cael a gallu gofyn am wasanaeth Cymraeg, mae'r ymedroddion mewn ffonetig hefyd. Mae'n ymddangos fel bod hi'n dre sy'n denu lot o ymwelwyr, felly mae'n gret bod nhw'n gweld y Gymraeg a bod nhw'n ystyried y Gymraeg wedyn. Ac hefyd, mae nhw eisiau gweld y Gymraeg yn aml iawn. Yn sicr, mae fe'n rhywbeth ychwanegol. Mae'r siop i hun yn wedi dweud bod e'n unique selling point ar eu cyfer nhw. Ni yng Nghymru, pa mlai na all pobl, wel, mae nhw wedi croesi'r ffin, mae nhw newydd croesi'r ffin. Dyma chip shop gyntaf sy'n fod, mae nhw'n mynd i ddod ar eu traws, felly pa mlai na ddylai bod yn Gymraeg. Falle bydd y gogs yn gallu awgrymu neu pobl cynol fath. OK, os chi'n dod o dde Cymru, mae nhw'n chip shop cyntaf, chi'n dod ato. Iawn, so beth arall sydd ar y bwrdd yn hyn? Wel, mae nhw wedi darparu hefyd fwydlen ollol Gymraeg, felly os ych chi'n moyn teisen bysgod fawr, chi'n gallu cael un bach, dim ond un fawr. Os ych chi'n blentyn, chi'n gallu cael unrhyw beth gyda sglodion, pop neu ddiwrth ffrwythau. A dewis o ffa bob caws, curry, gredi neu pys. Oh, joio! Os ych chi'n moyn bysgod, mae gennych chi ddewis o'r bysgod i gyd, a mae'n gyd yn Gymraeg. Pa un yw dy hoff? Fi ddim yn bita cig. Fi ddim yn bita anifeiliad. Fi'n meddwl bod bita anifeiliad yn gat. O ie. Fi'n dod o deulu o ffermer, ond fi ddim yn rhywun cytuno gyda bita anifeiliad. O, asen. Asenna. Beth yw asenna? Ie. Asenna, ribs. O, o'n i'n meddwl am asin. Masin. Na, ti ddim yn gallu cael. Na. Fi eisiau celtic asin. O, mae'n dod i'ch garlleg yn dda. Waw. Sorry, fi jyst nawr yn adeg ar y boiblen. Gwyllio. O, Barry. Ac mae siop wedi ariannu nhw i gyd, ie? Ydyn. Ie, chwarte. Beth yw saff o'i yn Cymraeg? Sa'n gwybod beth yw e'n Fe'n i fan yma? Yma mochyn yma? Sersi gen sych. Efo? Fe'n gwybod? Dwi'n siŵr. Mae'n teisio ar... Mae fe... Ie, mae'n... Dwi'n ddim yn sôn digon am gynnydd. Dwi'n ffansi o'r sersi gen sych. Efeloi. JJ Sneed, Taith y Byd, Cas-gwent. Woop woop! Airsax bach. Mae'n rhi gynnar am airsax. Dwi'n methu wneud nhw ar, ti'n gwbod, pam chi moyn nhw, like, ti'n gwbod?
just ddim yr un peth, like, methu wneud e, pryd chi moyn fi wneud e, mae rai fi, t'wa, paratoi fi hunan, t'wa, wneud y stretches a phob beth, t'wa, twy mae fi hunan lan, methu jyst wneud e. Tato! Tato! Dwi'n angharad a dwi'n dod o'r cair rent. Dwi'n mynd i'r ysgol yn ysgol yn gwell i'r Ponty Pool. Oh, right, okay. Yeah, ti'n licio ysgol? Ti'n un o'r bobl sydd yn... Yeah, eitha, ond mae well gen i'r peth o'r celf na Cymraeg a Saesneg, ond... Okay. A be di'r iaith ar y BR? Pan mae disgyblion yn siarad? Gyda'i gilydd. Dwi'n siarad Cymraeg gyda'r ffrindiau fi, ond mae'r fe rhan fwyaf yn Cymraeg. O, oce. Diddorol. Mae'n un flestision ac mae'r bobl sy'n rhedeg y siop yn bobl really nice ac mae Bethan yn yma wedi gwneud gyflwyniad ar gyfer y BBC. Yn dangos bod Cymdeithas y Iaith yn gefnogol iawn o gymunedau yn enwedig a siopiau ac cymunedau sy'n siarad a moyn siarad yn Gymraeg. Okay. Americanaidd. Americanaidd. Wel, mae rhaid i fi dweud bod y siop sgladion yma yn arbennig o'r gwych ac mae Jamie Bevan yma yn mae e'n moyn gael sgladion ac mae fe'n starfio. So yeah. Saesneg. I'm gonna laugh at him. Na. Na. Siarad cymryd gyda ac yn Saesneg. Be fel cockney neu rhywbeth. Ie, Bwyda, sunshine, sut mae pethau heavy? Iawn, diolch. Dwi yma yn y siop sglodion yn aros i gael sglodion fi ac dwi eisiau bwyta nhw nawr. In it, braf. Da cael bag o sglodion. Sgwâr gorau wy erioed wedi cael yng Nghas-gwent. Thank you.